Shalom. Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang ras senina, baik kita i bas gereja enda, bage pe kam kerina i rumah, ntah i ja pe kita si ngikuti ibadah Pekan Penatalayanen wari berngi si penemken bas wari enda. Temanta bas berngi enda emkap muat bagin i bas ngelai. Enda ertina, lit sada keputusen, lit sada komitmen man banta i bas kita ngelai Tuhan i bas tahun 2023 enda. Tuhu, sikataken bujur man Tuhan, adi kita ipake guna ngelai Tuhan i bas tahun 2023 enda. E makana iundang kami kita kerina muji Tuhan, tepuk tangan kita kerina, siendeken Mengikut Yesus Keputusenku. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Salib di muka, dunia di belakang. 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 Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Musik muji Tuhan. Tetap ku ikut walau sendiri. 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 Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Si ulihi Mengikut Yesus Keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak Ku tak ingkar, ku tak ingkar, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Nande bapa turang senina, i bas kita ngelai Tuhan i bas tahun 2023 enda, mari sibereken yang terbaik si enggo ibereken Dibata man banta, talenta, kininggiten, kesehaten, kesempaten, waktu si ibereken Dibata man banta. Mari sigunaken kesempaten enda untuk Tuhan. Sebab kai? Si marenda, si nderbih lanai terulang. E makana napas geluh bas wari enda, mari simanfaatken guna ngelai Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Siendeken pujian enda. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Mari sikataken, "O Tuhan, pakailah hidupku." Pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Senina ras turang, mari sipakeken kesempaten si lit. Sebab lit pagi waktuna lanai lit gegehta. Nggit pe ateta ngelai, nggit pe ateta melebur dan ikut dalam pelayanan, tah kai gia dahin-dahin Tuhan. Lanai banci perban kai, keterbatasan kita. Mungkin lanai lit gegehta, kurang gegehta, mungkin harus berbaring di rumah, lanai banci ku ja pe. Labo ate kami mengataken samaken si sakit, si berbaring, la ngelai, lang. Tetapi apabila dalam keadaan sehat, kita diberikan kekuatan, kesehatan, berikan yang terbaik, berikan yang maksimal kepada Tuhan. Siulihi refrenna, "O Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat." O Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Siulihi, "O Tuhan, pakailah hidupku." O Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mejuah-juah man banta kerina. Wari enda sibengketi ka me Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP, wari si peenemken i bas tahun 2023 enda alu tema Muat Bagin i bas Ngelai. Tema enda njemba kita ndahiken dahin gereja segelah reh ulina. Mari sipuji ras sisembah Tuhan Yesus Kristus arah persadanta selaku kalak si tek. Sisehken puji-pujin ras pertotonta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa, ngataken bujur kami i lebe-lebeNdu, i ja Tuhan i bas sada wari enda enggo itemanindu kami i bas kami ngelakoken aktivitas kami sada persada. Tuhan Dibata, bage ka pe i bas berngi enda, enggo ka ipepulungndu kami i tengah-tengah gereja enda, bage ka pe melalui virtual Zoom, guna ngelakoken Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda. Tuhan Dibata, i ja i bas 5 wari kami enggo ngelakoken Pekan Penatalayanen enda, enggo melala ibegiken kami tentang kebenaren firmanNdu arah pendeta si enggo mereken man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Arah si enda kerina Tuhan, banci ras ngasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami, bage pe i tengah-tengah perpulungen gereja kami enda. E maka Tuhan, i bas berngi si peenemken enda, atan ka ate kami Tuhan, guna mbegiken kebenaren firmanNdu. E maka Kam dage si erkuasa Tuhan, gelahna i bas acara Pekan Penatalayanen kami enda banci erdalan alu mehuli. E maka Kam dage si masu-masu si bertugas i bas wari enda, emkapen Tuhan liturgi kami, emkapen Pertua Nirwan Ginting. Tuhan Dibata si masu-masu arah pelayanen si isehkenna i bas berngi enda, gelah arah pelayanen si isehkenna la erkesalahen janah gelarNdu saja terpuji ras termulia. Bage ka pe pendeta kami si mereken firman i bas berngi enda, emkapen Pendeta Jeffrey Keliat. Tuhan Dibata, tek kami Kam ka si ngurapi, Kam si masu-masu pendeta kami enda, gelah arah kata, gelah arah firman si pesehna kari man kami, enda pe tek kami Bapa ruhna i bas Kam nari. Maka alu bage Bapa, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Bage ka pe Tuhan, kami kerina si muat bagin i bas berngi enda, baik tim IT, song leader, bage pe rah organis, Tuhan ka si masu-masusa, gelah arah pelayanen enda banci lalap kami mbereken si termulia terpuji gelarNdu, Tuhan. Tuhan Dibata, bage ka pe kerina itotoken kami ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gereja kami enda. Mari Bapa, Kam si ngiah-ngiahken ukurna, gelah alu bage Bapa tergiah-giah ia guna ngikuti pekan penatalayanen i bas berngi si sendah. Sebab Tuhan la lit kap si riahen, saja ngenca ngikuti i bas kerina kegiatan i tengah-tengah gereja kami enda. E maka Tuhan, Kam dage si erkuasa, gelah acara pekan penatalayanen kami enda banci erdalan alu mehuli. Janah erpengarapen kami Bapa, arah fasilitas si pake kami pe enda kerina mendukung i teruh perkuah dingen keleng ateNdu. Bujur Tuhan, bujur Bapa, alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Enda me dage toto ras sembah kami Tuhan, iendesken kami man Kam, Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 372, siendeken kari bait 1 ras 2. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Votum ras salam. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi penemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Invokasionta, bagenda katana man banta. Belalah hak anak-anak melumang dingen kalak si la megegeh. Bahan adil kempak kalak musil ras si mesera. Mazmur 22 ayat 3. Mari sialoi kata enda, sipuji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 59, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Keleng atendu tangkas pangku si kupuji, lalap min Kam Tuhan Yesus merajangku si erkeleng man bangku kin madin keleng atendu kuinget asa ngerajangku meter singet. Kam si ndarami aku rusur, tedeh atendu aku e. Benar-benar aku kusur, Kam nari nalu kenca pe ipilih Kam mekap tendingku, kupilih Kam pe man Tuhan. Kinilangasupen manusia ngelai, enda sibahan sada responsoria. Keleng ate Tuhan si pehaga kita, meherga kal kita i adep-adepenNa, ipetunggungNa kita ngelai. Kristus erbahanca kita megegeh ras nggeluh si keleng-kelengen. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, kurang denga kami muat bagin i bas ngelai, kurang denga kami mperdiateken teman si man sampaten. Ula keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. O Tuhan, ngaku kami, lenga kami ngasup njagai diri kami, banci jadi ceda ukur teman kami si kote ibahan kami. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 222, siendeken bait si pemena ras si peteluken. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras ia. bas jabunta. I ja pe la malem ate, disirang ras Dibata. Begikenlah pedilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Kata pergegeh i bas Dibata nari guna ndalanken pedahna. Gelah ngasup kita mperdiateken temanta, pedah Dibata man banta, agama si tuhu-tuhu dingen si mehuli, rikutken pengakap Dibata Bapanta e me, pekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran. Bage pe njaga diri gelah ula icedaken doni enda. Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata, sipuji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 281, siendeken bait si pemena. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipakelah pedahNa. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Gundari seh kita ku pengogen Kata Dibata, mari sibuka kitab pustakata. Ibuat i bas Ulangen bindu 15, ayat 12 seh 18. Ulangen bindu 15 ayat 12 seh 18. Mari radu ras sioge kami erban sorana. Adi sekalak temanndu bangsa Israel, dilaki tah diberu, ndayaken bana man bandu jadi budak, arus ibebaskenndu ia kenca ia erdahin ras kam 6 tahun. Kenca seh tahun si pepituken, arus maka ibebaskenndu ia. Sanga ia ibebaskenndu, ola pelawesndu ia ngambe-ngambe. Berekenlah man bana alu melumbar kai si enggo idatndu arah pemasu-masun Tuhan, biri-biri, gandum, anggur. Ingetlah maka kam pe nai budak nge i Mesir, tapi ibebasken Tuhan Dibatandu kam. E me sebapna maka Kubereken man bandu genduari perentah enda. Tapi banci jadi budakndu e la nggit lawes. Banci jadi keleng atena nandangi kam ras keluargandu, puas akapna tading ras kam. Adi bage, babalah ia ku pintun rumahndu, tupulah cupingna i je. Alu bage ia enggo jadi budakndu kidekah geluhna. Bage kalah perbahanenndu man budakndu si diberu pe. Ola kam jungut-jungut adi ibebaskenndu budakndu, sebab enggo kap ia erdahin ras kam 6 tahun dekahna, dua kali lipat pendahinna asang kalak ngemo. Lakokenlah enda, maka ipasu-pasu Tuhan Dibatandu kam i bas kerina si idahikenndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami, tedeh ate kami megiken kataNdu bas berngi enda, guna nambahi pengangkan kami, khususna uga kami ngangkai kerna sura-sura Tuhan i bas tahun pelayanen 2023 enda. Ajari kami kerina guna banci ngangkai dingen ndalanken kataNdu. AnakNdu si mpeseh kataNdu i bas kerina kekurangen dingen persikapen si enggo ibahanna pe, Kam si masu-masu ia, Bapa. Bas Yesus Kristus, ras-ras me kami ndengkehken kataNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 37, enda me jadi bahan khotbahta i bas Pekan Penatalayanen berngi penemken. Iogeken kami man banta kerina Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 37, bagenda nina Kata Dibata. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia sikerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e maka Tuhan Yesus enggo keke i bas si mate nari. Janah Dibata mereken pasu-pasuna si mbelin man perpulungen e. La lit sekalak pe si kekurangen, sebab kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna, janah duitna iberekenna man rasul-rasul, jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Bage me Jusup si igelari rasul-rasul e Barnabas, ertina anak si nggit nampati, ia kalak Lewi tubuh i pulau Kiprus, idayakenna tanehna, jenari iberekenna duitna e man rasul-rasul. Sehna i jenda kekelengen Tuhan, tema si seh man banta berngi enda e me muat bagin i bas ngelai. Njuah-njuah lebe man banta kerina. Daerah Pancur Batu enda kami tading i Locih, lit nai turi-turin ceritalah, me bage, lit nai jelma Dibata gelarna nina. Tah gua ka maka Dibata gelarna, aku pe labo kueteh, me bage. Sekali waktu naik kobun ia, kobun. Kobun e kam motor si ndekah ka e. Adi daerah Pancur Batu, apalagi kam orang lama lah, tehndu nge Pancur Batu Sambo. Mungkin ya, guala ugal-ugalan lah bahasana. Tabraken motor ndai, kicat kerina bas, Dibata ndai pe kicat. E maka reh nina temanna ndai, "Tolong aku Dibata," nina bage. Kaina Dibata ndai, "Tolong, tolong nim, aku pe kicat," nina bage. Kirana man bana kalak ndai mindo, bage, bage ka ndai. Padahal, ya, man Dibata nge kalak ndai mindo. Bage nge kak situhuna. Tapi arah turi-turin Dibata kicat ah ndai, labo Dibatanta ya, tapi gelarna kin Dibata. Sadar kita betul maka kerina kita enda man sampaten. Kai pe gelarta, bage me kira-kira, me bage. La lit perbebenta, kerina kita enda situhuna hidup dalam perbebenta masing-masing. Lebe kuakap dasarna renungenta berngi enda. Kerina kita enda lit perbebenta masing-masing. Aku pe lit nge perbebenku. Kam pe kerina si Cengkareng lit ka nge perbebenndu. Macam-macam lah. Macam-macam. Lit perbebenna soal ekonomi lah, lit perbebenna sakit penakit lah, lit kang perbebenna, ya, labo ia sakit, labo ka ia kekurangen duit, tapi sangana erbebe ras sampingna e bage, ras Moria ntah Mamre tengah jabuna, beraten kap ia. Ku gereja pe lanai sada mobil, tempa ban bayakna, ban lanai nggit siperkuanen, bage saja nge kira-kira bage. Ertina prinsipna lebe, kerina kita punya perbeben kegeluhenta masing-masing. Maka menarik situhuna, maka adi mulih kita ku bas bahan ogenta, secara sederhana iingatken man bangsa Israel, maka ia pe situhuna pernah iperbudak, e maka ula nari min ia ka pe memperbudak, ertina kehadiran bangsa Israel niarapken kal membebasken, menjadi pembebas, menjadi pembebas. E kuak lebe pointa. Ertina kehadiran gereja, kehadiran pelayanan-pelayananta, situhuna ujungna kal membebasken. Membebasken. Erbanca kalak merasakan kelegaan. Teritugas gerejanta fungsina bage nge ngenca. Ketika orang akhirnya merasakan Tuhan dalam pelayanan si bahan kita, lalu i bas pelayanan e datna nanam Dibata, terjadi pembebasan. Jadi gereja harusnya membebaskan. Semangatnya adalah semangat pembebasan. La membelenggu bage. La erbanca pikiran kalak sumpek, la erbanca ukur kalak gulut, harusna reh kalak ku gereja, malem atena. Adi koinonia me bage. Reh genca gereja malem atena. Diakonia pe erbanca malem atena, terbebas. Lang lit kangkak nai kutata dekam. Aku melayani pertama i Riau. Lalu jah ndai tangtangna marenda, diakonia potong atas. Ertina bicara lit pe kam kemalangen, lit kari utangndu, potong atas bage. E maka mamah ndai ia enggo ndekah la gereja, mate bapana. Mate bapana. Kenca dilo Dibata bulangah ndai ersuruh kal ukurna ku gereja, e maka waktu reh diakonia motong biang banna, la kak ndu hebat e. Jarang kang kalak diakonia motong biang me bage. Potongna biang telu. Lalu ketika man sikap perpan kerina, mulai me diakonia kerina si ngerana ngatakenca, lit nge sekali alokenndu, tapi potong atasna kerina. Woi, kerina ngatakenca bage. E maka mamah ndai dungna terakhir ngerakut ranan kai nina, "Malem kel ateku, sebab enggo ka kam reh, enggo ka kam man, enggo ka potong atas," nina me bage. Si pandu enda kerina, nggalar ka nge kerina nina. Kerina kam si man ndai e nggalar kerina. Kam pendeta, dua kali tambah nakan, lomok-lomokndu pe tambah dua piring. Naka, enggo ka aku pe nggalar waktu si ndai. Nggalar ka 75, 75 pendetana. Mamiah ndai ka ngutipsa, lit nge balikna naka, ya kam. Buena aloken mamah ndai arah penggalar biang ndai. Lanai kakna membebasken. Poinna. Jadi pelayanenta, sikapta ngelai, ujungnya adalah membebaskan orang lain dari persoalan-persoalan kegeluhenna. Adi kin kari kita mulai masuk ku PJJ, PJJ-nta harusnya membebaskan. Ula kali je jelma penggejapen kalak pe gejapkenna. Gejap-gejapen ka ia penggejapen kalak. Maka dung kalak ndai ngerana, ngerana ka ia, salah ngena, nina, oke. Adi gelarna penggejapen, me bebas nge situhuna, tapi harusna pelayanenta sada lebe membebasken. Pembebasan. Adi lit je jelma lanai man-man, pelayanenta harusnya membuat dia makan dan lain sebagainya. Maka adi mulih kita ku bas bahan khotbahta, Perbahanen Rasul, kitab Perbahanen Rasul-Rasul secara umum, ia dekam sada bagin ras Lukas, Perbahanen Rasul intina kal lebe nuriken uga perdalanen gereja aminna gia mberat kal nge situhuna, tapi arah pengarak-ngarak Dibata arah Kesah Si Badia, gereja bisa berjalan dan berkembang. E kal poinna Perbahanen Rasul-Rasul. Sidah kal nge uga tantangen man kerina kalak Kristen sanga zaman perbahanen rasul-rasul, tertekan betul, sulit betul, labo bagi kita kal genduari sikapna siakap, tapi bas situasi si bage, sejarah ngatakenca, gereja bisa terus bekerja, berkembang. Engkai maka bage, litna jai penampat Dibata. Adi mulih kita ku bas Perbahanen Rasul 4, e me menjadi bahan renungenta berngi enda, sidah uga kerina jemaat ersada kal ukurna, ersada kal arihna. Me bage, kepe adi ersada arih, kai pe terban, e ka pe menjadi pelajaran man banta. Adi sada arihta, kai pe terban. Tapi adi lit si nongkahi, si erbanca maka la banci erdalan, ai maun-maun uga pe gegehna kita, la banci. Memang perlu nge si nongkahi, ma bage? Perlu kap jelma si nongkahi. Adi aku ningku rusur, ya, filosofinta kalak Karo, talu pande kahkah ban pande kudin nina, ban kudinta e kudin taneh. Tapi di kudinta e kudin waja, terbuat dari baja, latih kang kap si ngkahkahi e pe. E maka kita la nggit ikahkahi adi kita terjeng kudin taneh, harus berubah kita menjadi kudin waja, me bage. Artina perlu ka nge si ngkahkahi, tapi adi la ersada arih, kai pe la terban. Tapi adi ersada lah arih, e kai pe terban. Kita mon-mon bas gereja, ula lebe pelayanen. Ngukur-ngukurken mpersada arih pe mon-mon ndekah. Ihe, Natal-Natal enda ndai dekam, gara-gara mori e, melala kacau. Engkai, mpersada arihna muat seragam pe ndekah. Adi Mamre warna kai pe kap seragamna nggit engka ia me bage. Aku maba Natal enda ndai lit ku Lubuk Pakam. Warna pink kerina Mamre ndai. Melo kuak mungkin Mamre miliksa. Enggo pasti Moriana miliksa ndai. Ai pe meriah kang kap Mamre kerina me bage. Cengkareng e pe ditukur Moria bajundu kerina pink, meriah engkakndu. Tapi di Moria, iya. Warna hijau e pe rubat. Hijau kai, hijau Tosca, tutup botol, pagit-pagit, hijau nge kerina e, hijau e pe si hijau-hijaun. E maka nukur seragam Moria kenca dekam, ya terpaksa nge kerina ikut ku Mangga Dua me bage. Adi tading dua lah gia, si dua e banci la nggit. Aku la cocok, nina e. Mpersada arihta guna hal-hal si bage pe ribut kita bage. Padahal adi hijau-hijau kai gia kai kin masalah. Si penting merah ersada nge arihta. Adi merhat ka kam hijau pagit-pagit, pagit tukur ka gindu. Kai kin masalahna? Cuman kita bas si ndai rusur rubat. Kai persoalenna e, adi mulih ku konsep perbahanen rasul-rasul, jangan-jangan la lit Dibata bas persadanta. La je Dibata. Padahal gereja adalah tempat Tuhan hadir, tempat Tuhan yang disembah, tapi kadang-kadang Tuhan itu ditinggalkan. Firman-Nya ditinggalkan. Sura-surana la ikutken, seleranta nge siikutken, me bage. Kai ta merhat. Me bage. Aku bage kin maka cocok ninta. Seleranta. La bage selera Dibata, iga bage ateku ninta. E maka kam la pada je Tuhan ya. Aku bage ateku ninta, me bage. Jumpa ku mbaru denga lit teman. Salami aku nina. La kutandai nari. Ia Moria. Lanai kutandai. E maka rehna salami aku nina. Ise kin kam ningku. Aku kap temanndu si marenda SMP nina. Ih, uga maka enggo mentar kal si denda, mbiring kal ngenai ateku. Kepeken salon. Bage. Merhat kal ia mentar, e maka sanga Natal ndai gua je gelah mentar bage emban. Biangna pe serumah reng nang ia ndai, lanai tandaina bage. E gia bage kal sura-surana me bage. Bagem kita pe. Sering memaksakan kehendak, sering memaksakan pendapat, seh maka dungna, Ya, Tuhan e lanai ibegiken bas gereja. Adi Tuhan ibegiken bas gereja, tandana mulih kita ndai ku bas Perbahanen Rasul, sura-surana masih dalanken. Kai e, litna pelayanen, ngelai. Bas kita kalak Karo, kita sangat terbiasa ngelai. Sebab budayanta kin pe kita ngelai. Kerina kita enda pala kalimbubu teta lalap me bage. Lit kang jelma enda ise pe kalimbubu anak beruna. Lit kang bage jelma. Sada mergana pe anak beruna, kam ngeri kang bage, bage. Merhat lalap jadi kalimbubu, adi la mak mentar mesuita kalna. Langa dirikutken kegeluhenta, kita sudah sangat terbiasa ngelai. Kai nina anak beru sanga ngelai, kuah e penting lebe man banta. Nina protokol, "Oh ia anak beru ka e me bage." Ya, man banta kerina anak beru, sielai kalimbubunta. Sielai kalimbubunta. Ula nen ayauna, nen pingganna, nina. Ternyata begitulah melayani. Melayani pada intinya melihat piring, bukan melihat rupa. Melihat piring ningen e berarti kebutuhan, me bage? Kebutuhan. Tapi adi melihat rupa, enggo rayo-ayo. Rembang si man landai imbangku. Oh, aku maba lomok-lomok. Iya, terakap gagak negeri lomok-lomok e ateku. Bage ka enda bage. Maka la aku beraiken. Terakap kari akapna ateku mis. Tapi kalak si ngelai adi rikutken kalak Karo, ko andai ngenang ate Dibata. La nenna rupana. Tapi dia selalu melihat piring, melihat kebutuhan. Maka kalak si ngelai, lanai nenna ayona, ise ia, apa latar belakangnya, sektor mana dia, runggun apa dia, gereja kai ia, kai sukuna ras si debanna, lanai penting. Sebab kalak si ngelai, si nenna pingganna. Pingganna nenna. Ya, maka mulai wari enda kita kari anak Cengkareng enda kerina, lanai kita ngenen rupa. Siapapun dia, nggak masalah. Yang penting aku melayani. Kai kebutuhenna, em kusampati, gelah ia ibebasken. Persoalanna si terdauhen, la ngenca ngidah rupa. Melala ka pe jelma si ngelai enda dekam. Jangna kin kakna si baba-babana ndai, bokor-bokor si babana ndai, kirana ia empuna. E pe persoalan e. Padahal ndai, kalimbubuta nge nikapkenca. Kita enda isuruhna ngelaisa ngenca. Adi ibaba ku gerejanta, berarti Dibata nge empuna kerina e. E maka ndai pangkel kerina jemaat Kristen mula-mula untuk memberikan segala sesuatu yang ada di mereka, sebab dia tahu pada akhirnya mereka tidak memiliki itu. Kita si empuna, oke, di kalak ndai lang. Pang ia ndayakenca, pang ia merekenca, sebab tehna kerina enda kita kan tidak memiliki. Hak pake kerina bere Dibata e. Hak pake. Kerina si lit bas kita e, hak pake. Adi kita empuna, engkai kak ndu maka kesah te labo banci kita ngaturkenca. Lah tergalari. Berarti ini kan hanya hak pakai, hak manajerial, bagaimana kira-kira, bagaimana. Dibata nge meresa, bukan hanya sekedar supaya kita pakai, tapi pada akhirnya tampukna gelah banci kita ngelai. Mon-mon siakap kerina kita empuna. Sulit siakap. Banta kin ate kak maka lit kang anak beru e. Banci kurang gulen, labo ban la bias, bana kin atena. Adi Pekanbaru ane lit ka istilahna beru Sembiring Tupperware nina. Kam Cengkareng e merala lit me bage. Gua kin beru Sembiring Tupperware. Ih, tulan babi e pe siat ku Tupperware e asakkenna, bage kira-kira bage. Tulan babi e pe dekam. Tupperware ringan ini mena. Tah gua carana pengasak-ngasakkenna. Siat nge. Lukurkenna kalimbubuna e lenga man. Bana nge atena kerina. Jangna kin akapna pe. Tandana kita enggo sadar bahwa akhirnya kerina enda kita si lit bas kita e Dibata empuna, nggit ta ngelai. Nggit kita ngelai. La siakap kita ngenca empuna. La ngenca gunanta, tapi ibereken Dibata e man banta, gelah banci sipakeken guna dalan pelayanenta. Oke. Guna dalan pelayanenta. Tahun enda tahun jemaat sebagai pelaku aktif pelayanan. Tentu sekalenda la ipindo senta. Tapi si ipindo e me hati yang mau melayani dengan talenta yang kita miliki. Adi bas garis-garis besar pelayanan gerejanta, enggo ibahan 14 tim, e me iarapken lit kari bas kerina gereja-gereja. Tentu lebih dari itu boleh, tapi si 14 ndai lah gia lit enggo mantap. Lit tim doa, lit tim perkunjungan, lit ka kari tim budaya, tim musik, ras si debanna kerina, tim keuangan, tim PI, 14. Enda enggo lit bukuna pe, mungkin bulan 2 enda kari terbit. Tumara nge sada lah gia la lit bas kita, mungkin. Tumara nge sada lah gia la lit ukurta ersuruh, aku si dai. Labo enda soal beluh ya, sebab labo lit si beluh-beluh. Lit kin akapndu jelma beluh kal. Labo lit bas gereja enda. Adi darat, bancilah kita dinilai dari kebeluhen. Tapi bas gereja, pada akhirnya kita dibangun dari kemauan, keinginan untuk melayani. Sada pe lo metunggung, sada pe lang. Tapi adi nggit, ipetunggung. Oke, ka enda. Labo lit sada pe, ini si anu je cocok. Kita enda bage ka kerina situduh-tuduhen je kerina. Adi bas gereja situduh-tuduhen. Lang adi darat, bali ka bagi pemilihan kepala desa. Ih, Mamre enda ise pe akapna la cocok. Bapa si anu min kepala desa enda nih, la cocok. Bapa si anu min, la cocok. Ise pe la akapna cocok. Enggo kerina kataken sada kutah ndai, sada pe la cocok. Ia adi sada pe la cocok, kam gua nina. Kai nina jawabsa, "Entah gua," nina, oke. Ia kin atena, e maka ise pe akapna lo cocok. Pas ia kataken, "Entah gua," nina, oke. Kita kerina sada pe la metunggung. Tapi ukurta melayani harus ada. Sebagai respon ucapan syukurta nandangi keleng ate Dibata, si enggo membebasken kita mulih ku ogenta ndai. Me bage. Kerina kita enda enggo sialoken e. Enggo lit kerina sialoken. Erbage-bage pemere si enggo bereken Dibata man banta. Macam-macamlah. Hanya kita dekam megati e kap pinakitta kal. Si da bas kalak e mantap siakap. Si bas kita la siakap mantap. Padahal si baginta me si mantapna man banta. Contoh. Rehna Moria man Mamrena. Kam mejingkat kam sitik bagi bapa si anu ah, nina. Nande si anu pe pandangina perbulangenna kam merhat. Erkai nge kam e. Nande si anu pe la akapna cocok perbulangenna ndai. Reh ka nina Mamre man Moriana. Kam mak, sikap-sikap kam erdakan bagi nande Tongat ah, nina. Bapa Tongat pe lanai pernah man rumah, bal lanai pet ia nakan sitangger nande Tongat. Kam merhat, erkai kin baginta e je rusur, oke. Latih siak rusur ngidah-ngidah gin kalak, seh maka ginta la siakap terakap. Warenda pe ibabai kita pelayanan harusnya dibangun dari rasa syukur. La lit si deban manayaken. Me bage, la lit si deban manayaken. La lit, pelayananta hanya rasa syukur kepada Tuhan. Kalak melala kak gundari bas gereja enda pe cari makan. Maka la ka ngenca cari makan, cari muka, cari kai je deba bage. Harusnya kita sudah terlepas dari itu. Lanai lit dai persoalenta. Sebab banta enggo kerina bere Dibata, lanai cari-cari si deban kita. Hanya ukur ersuruh nari, pelayanen. Sebab kai, adi pelayanen kita sidarami rusur si deban, kecewa kita. Kecewa kita. Kecewa. Tapi pelayanan yang dibangun dari rasa syukur, la siak latih. Sebab rasa syukur kepada Tuhan, la lit hubungenta ras kalak si deban. Maka sekalenda la lit si pelit-pelit. Lanai lit kalak si pelit-pelit. Berena dirina man Tuhan. Memang kalak pelit enda me si latihna kal, me bage. So adi kalak pelit enda ula lebe talentana. Mon-mon dosana pe la terpindo, gak saking pelitna. Lit je mambrenta de kam. Pelit mulih erburu. Babana wili. Kantingna wili ndai. E maka je lit beberena, "Oma, kai babandu e?" "Wili," nina ka mamana ndai. "Bangku ma, kadena ka bam," nina. "Ia, kulitna gia ma, man kadendu ka kulit wili." "Ia, kak mejile ningen jadi tas ma," nina. Kai nina? "Tas mamim pe la lit. E kari ateku kuban jadi tasna," nina. Oke. "Ai mbulu igungna lah gia wili e kari man bangku ma," nina, "mbulu igung wili." Tutung ah ndai mo ge. "Man kadem ka mbulu igungna," nina ka mamana ndai. "Ai ka anti petir ningen ai ma," nina ka. Anti petir. "Uwe. Asal kantong-kantongken, kita lanai banci kena petir ma," nina. Iya. "Impalmu Cengkareng pe enggo dua kali erdepur tipina. Kukirim kari mbulu nete ku Cengkareng," nina ka. "Ai lo bage ma. Bas tukana e kam lit kotorna wili e ma," nina. "Si nandangi ndarat ia kotorna. E lah gia bangku ma," nina, "kotor wili." Mamana ndai pe mamang atena, "Man kadem ka kotor wili," nina ka mamana ndai. "Ai kak maka update ningen ai ma. Kotor wili enda metambar kurap si mejilaina," nina. "Kambar kurap," nina ka mamana ndai, "uai. Uga nambarisa." Iya, buat kari piso silet e ma, sayat kari bekas kurap e de kam. Enggo mulai ngilas kari kakndu, dampelken kotor wili ndai, mis kari sehat e ma, nina. Ih, bage ngari, mamim pe kurapen, nina ka. Kotor wilina pe la terpindo. Mamim pe kurapen. E maka saya rumah de kam, mis buatna silet. Iang kepe si kurapen. Mo bage. Tamana, mis buatna piso ndai, sayatna bage. Terdareh, nggo me kakna sesuina. E pe tahankenna lo dalih. Si penting sehat atena ka. Buatna ka kotor wilina, dampelkenna ka ku taneh, jekna bage. Ia, mis ngelain nanamna. Nderekuh nge. Ngandung nge mis. Nandoi nina. Tawa beberena ndai. "Dat kam sekalenda ma," nina bage. Ai kadi pelit. Kadeta pe la terpindo. Aturna sekalenda, kalak si ngelai, kerina terbereken. Adi sidah ndai perbahanen rasul, la kak ndu luar biasa. Kerina berena. Dayakenna kerina. Berena man rasul-rasul, guna sekalenda banci memenuhi kebutuhan. Tentu konteksna waktu si ndai, sekalenda lanai kita ipindo bage. Labo ipindo kita ndayaken rumahta, ndayaken jumanta, lang. Tapi berikanlah dirinta guna pelayanan sekalenda. Kai kin si dorek si bereken, ngelai kita. Sinen pinggan-pinggan bas gerejanta. Pinggan kai si kosong, aku ngisisa, ninta me bage jargonta sekalenda. Ikut ateku sada. Berarti kai, bas kai me kam sekalenda ngelai, kai si babandu, me bage, cuci tangan kah? Atau kai, kai kam banci, me bage. Ula kali, lit kang ka anak beru enda, aku bagin si natap-natap nina, natap ngenca, kai pe lo lit. Ai lang, baginta sekalenda, erkanting. Lit babanta, ai, me bage sekalenda. Kai kin kai, rende kin sekalenda, rendelah. Kai kin, perkunjungen kin, perkunjungenlah. Tapi si buat bagin guna kemulian Tuhan sekalenda. Jadi, mari kekelengen Tuhan, erbenting kibul kita bagi anak beru si ngelai. Engkai kin erbenting kibul? Nandaken kesiapan, nandaken keseriusan, nandaken kehamaten pe lit i je. Gelah alu bage, adi erbenting kibul kita kari sekalenda kerina, malem ate Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur, o Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami ras-ras. Ajari kami, Bapa, guna ndalanken kataNdu si enggo idengkehken kami. Enda Tuhan toto kami, bas Yesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan dingen paksa, ninta dage ras-ras melaskenca, Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata, erpalasken Masmur 52 ayat 11. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. E maka sipepulung persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 420. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen, bage pe syafaatta, ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami, Bapa si dem alu keleng ate, kataken bujur kami, Tuhan, i bas keleng atendu si simpar nandangi kami kerinana. E maka tanda kami ngataken bujur man bandu, o Bapa, endesken kami me persembahen kami, tanda kami ngakuken maka kerina si lit e rehna bas Kam nari. Ajari pe gerejandu, Bapa, i bas makaiken kerina persembahen enda, gelah banci pakaiken guna pelayanen-pelayanen kami. Totoken kami, Tuhan, kerna doa syafaat kami, gelah kerina kami, serayan perpulungen, nggit kami muat bagin i bas ngelai pelayanen kai pe, seri ka e kerina ergana i bas Kam, Bapa. E maka ajari kami kerina gelah nggit muat bagin. Bage pe uga kami banci ngelai alu mehuli, tepat sasaran, ras banci ka idalanken. Labo soal uga belinna kal si bahan-bahanen kami, tapi uga kai ernanam tuhu man si man elanken e, gelah alu bage pelayanen e baba kemalemen ate man bandu saja, o Bapa. Ertoto pe kami kerna kebaktin Pekan Penatalayanen se-GBKP, si enggo seh bas berngi penemken, totoken kami, Tuhan, gelah penatalayanen enda pe tuhu-tuhu banci tertatalayanken kerina sura-sura Dibata, si enggo iajarindu gerejandu ngerumuskenca pe. Gelah alu bage tahun enda, kerina kami nggit muat bagin i bas pelayanen kami. Bage pe Tuhan, totoken kami secara khusus kerina serayandu, pendeta, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ GBKP Cengkareng. Pasu-pasu kerina serayandu enda, Tuhan. Gelah sada lalap arihna, sada lalap ukurna, mereken dirina, guna banci jadi usihen i bas ngelai. Uga kami banci ersada arih, ersada ukur, njadiken Dibata jadi persukuten, enda me arapen kami i bas kerina kekelengen kami enda pe. Ertoto kami pe i bas pemulihen kesehaten kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, bage pe naras Bapa Rivel Ginting. Pasu-pasu Tuhan, gelah kekelengen kami enda teluna bage pe mungkin jadi la kami tersinget gelarna, sehat-sehat ia tetap. Pangan tambar si panna pe, pasu-pasu Tuhan, gelah banci mereken kesehaten pe man bana. Semangat kekelengen kami enda teluna, min gia lit i bas keadaan pemulihen, semangatna erbanca sehatna pe ia. Wari pepagi pe pulung ka kami. Jadi berngi terakhir pekan penatalayanen kami. Pasu-pasu Tuhan, gelah kami pe erteremna pulung, kekelengenndu pe pagi si ertugas kerina. Kam si nampati, kam si masu-masu. Bage pe, totoken kami, kami kerina si pulung berngi enda, sehat-sehat kami kerina, Dibata si nampati kami bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Bereken penampat, bereken gegeh man kami bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Totoken kami pe bangsa negara enda, gelah tetap aman, damai, pasu-pasu pemerintahen kami, gelah kami pe ikut mendukung sura-sura Tuhan si harus ilakoken kami bas negara enda. Endam Tuhan toto kami, rikut ras persembahen kami, iendesken kami man bandu, o Bapa, reh kami ku Kam, bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras pematang kegeluhen kami. Amin. Sibelasken me perpadanenta man Dibata. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh. Erpadan aku, Tuhan, ikut kami muat bagin mekena-kena kekelengen kami si kekurangen. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh. Erpadan aku, Tuhan, ikut kami muat bagin mere ras nampati. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh. Tetap ukurku dingen nggit aku muat bagin i bas ngelai. Amin. Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 174, ayat 1 ras 3. Yahweh me Kam permakanku, tendingku enggo menang i taru kena geluhku, la kai pe si kurang. Melehe latihmu was pe lebe ni tena e, tah ukur susah ras dere, ras iakap tepe. Mari ras kita ertoto, pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, Tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, kebaktian Pekan Penatalayanen i bas berngi si penemken enda enggo erdalan alu mehuli. Mari sipake waktuta kentisik guna masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, seterusna iendesken kami man Ketua Runggun, Pertua Sumbul. Ya, bujur man bandu serayan sektor Roma, organis, song leader ras tim multimedia. Bage pe bujur ban Pendeta Jeffrey Alexander Keliat. Lit piga-piga hal pasti melekat icihot bandu ndai bas Jemaat Cengkareng. Maka enda denga kam khotbah i Cengkareng walaupun melalui virtual, maka petandaken man bandu, janari asal, ja kam tading ras ja dahin ras deban. Silakan, Pendeta. Ya, bujur melala, Pak. Juah-juah sekali nari man banta, tandaken gelarku Pendeta Jeffrey Alexander Keliat. Kami bebere Sembiring Tekang. Enggo kami erjabu, Nora, beru Sembiring Kembaren, bebere Sinulingga. Kami kuta kemulihen Sukanalu Simbelang, adi Nora Singa nari. E maka aku erjabu man anak Singa, oke. Labo sembarangen e. Jadi enggo dua anak tengah jabu, ai makan gelarna kenan Orasio Karis, ai sintua dilaki 3 tahun denga umurna, jadi setahun kemudian lahir ka agina, Karsten Gavi gelarna. Jadi kami mulai bulan sada enda, mberdengang darat SK kami situhuna, kami jadi Direktur Pusat Pembinaan Warga Gereja, PPWG, Sentrum i Kabanjahe. Gelgel kami i Riau, ketua klasis, e maka mbaru denga kami dung S2 i Jogja nari, e maka enda ku PPWG ka kami. E maka Kabanjahe me tading, tapi enda proses kai kin gelarna orientasi, jadi ya langa bo apa kal bage, enggo me ngantor, tapi proses orientasi kami bage. Enda me ka kami sitik, Pak, kerna perkenalen, orat tuturta kari kam ngorat kenca dijumpa ka kita kari bas kesempatan berikutna. Bujur, Pak. Ya, bujur Pandita, tetap semangat melayani. Adi mulih pagi kami ku Kabanjahe, singgah kami PPWG. Ya. Kira-kira. Maka berngi enda la kam banci bertegur sapa ras Pandita Cengkareng, sebab Pendeta Asnila melayani ka ia ku Runggun Sideban. Ya. Kirim salam ka Asnila. Ia kakak tingkat kami Jogja. Oh, ya, ya. Banci peseh kami salamndu. Oke. Lit ateta bertegur sapa ras Pandita enda, silakan. Oh, seh kam ku Singa nindu, enda anak Singa kang enda, Pendeta. Oh iya. Enggo seh Singa. Ya, jadi senina ras turang, pekan penatalayanenta berngi pepituken pagi, enda ilakuken secara live streaming, benaken jam 19.30, ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan ras rayan sektor Tesalonika. Maka pagi berngi si terakhir, ola kita sitading-tading. Jadi bage maka kami, kebaktinta berngi enda, sirang kita bas juma enda nari, sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom. Salom. Salom ras mejuah-juah. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, tedesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken.